Quise ser la cortesana en su lecho, pero el amante en su pecho, la dueña de sus sentidos. Quise ser la llama que lo prende, pero la calma que lo estremece en la hora de dormirse. Quise ser volcán que sus ojos negros, boca roja, ser el vino de su copa, ser locura y ser razón. Quise ser esa pasión, pero también quise ser motivo. Quise quedarme en sus brazos después de sus noches locas. Él las quería a las dos, pero no a las dos en mí. Estremecí su cuerpo, pero no su corazón. Casi siempre soy volcán, pocas veces soy paloma, pero quise quedarme en su nido. Quise, y todo se me fue, solo en haberlo querido. Tres cruces llevo en la vida que me ha tocado cargar. La primera, el no verlo. La segunda, el no poderlo abrazar. Pero la que más me pesa y no puedo soportar es que por más que lo intento, no lo he podido olvidar. Tres cruces llevo en la vida. Tres cruces llevo en la vida y en el pecho un puñal. Mandato. Haz las cosas a tu modo. Aléjame de tus brazos, de tus ojos y tu vida. Da tres pasos adelante, sin adiós ni despedida. Déjaselo todo al tiempo, que él dé cuentas de las vidas. Oscurece nuestro cielo, no dejes luz encendida. Calle nuestras voces, que el cielo todo lo cubra. Que cuando no haya remedio, el desamor nos descubra. Será mejor acostumbrarme a las lluvias y tormentas desatadas. Esa noche llovió mucho y toda la madrugada. Lo importante no son unos bellos ojos, sino una profunda mirada que ve a través del fondo de un alma enamorada. Me quedo con el telegrama a mi nombre, con la carta escrita tinta china, con la llamada de sorpresa, con el pétalo, con tu rosa, con tu espina, con el sabor de tu beso en mi boca, con los helados y refrescos de mi esquina. Me quedo con la canción dedicada, con el poema de Becker, con el cuadro de Da Vinci, con tus ojos, con tu cara, con tu risa, con el viento jugando con mi pelo, con tus dedos recorriendo mis caminos. Me quedo con tu promesa no cumplida, con tus sueños no resueltos, con tu mundo revuelto, pero me quedo con tu vida, que es mi vida. Yo quiero un amor que me extrañe, que sienta que sin mí no puede respirar, que me lleve en su mente, en su sangre, que sea mío y nada más. Quiero un amor que me busque en cada momento, que viva, que en mi ausencia no conciba, que nada lo pueda aplacar. Yo quiero quedarme en su mundo, sea muy triste o sea de gozo, ser la lágrima de sus ojos, ser su eterna alegría. Quiero ser melancolía, ser pasión o fiera rabia, ser volcán o ser la calma, ser ese amor que nunca se olvida y en la piel siempre se lleva. Quiero ser esa cadena que no se pueda romper con otra piel u otros ojos. Quiero ser esos antojos y ser también quien se los calme. Quiero ser y darlo todo, porque solo esa forma conozco de amar un hombre, y así quiero que me ame. ¿Quién osa tocar mi puerta cuando estoy en pleno duelo? ¿Quién osa tocar mi herida y además echarle sal? Si vivos no dicen te amo, los muertos no dirán. ¿Cómo te atreves, viento, a un rugirme en mi oído? ¿Cómo repites su nombre si me dejó en el olvido? ¿Que si me quema las entrañas, si me hace estremecer? Si dice que es amor, ¿por qué me hace padecer? Si dice que es amor, ¿por qué me hace padecer?
Hoy te he extrañado tanto que quisiera no extrañarte más, para no soñar despierta, para que no llueva más. Hoy ha hecho tanto frío que quisiera ver el sol, para que no haya nostalgia y no desee tu amor. Hoy mi queja es un suspiro, mi suspiro una canción. Es mi amor una paloma que en tu corazón no anidó. Hoy quisiera que no llueva para no extrañar tu amor, para no contar las noches en que me duermo sin vos. Le voy a contar un cuento. Le voy a contar un cuento que usted ya debe saber. A mí me gustan sus ojos y más me gusta su piel. Me gusta soñar despierta en sus brazos amanecer. Me gusta que usted me mire y me haga estremecer. Le voy a contar un cuento que usted ya debe saber. A mí me gustan sus manos cuando están en mis caderas. A mí me gusta su boca que me diga lo que quiera. A mí me gusta la lluvia, me gusta la luna llena. A mí me gusta su aroma que huele a oscuro a café. A mí me gusta la noche para volverlo a tener. Le voy a contar un cuento que usted ya debe saber. Le cuento que yo lo amo y Dios lo sabe también. Inventos. Yo lo inventé. Inventé sus manos, inventé su piel, inventé sus brazos, inventé su cuerpo y mi cuerpo en él. Inventé su boca y todos sus besos, inventé sus ojos y hasta su mirada. Inventé la luna llena que lo acariciaba. Inventé su olor entre mis almohadas. Inventé el calor de sus madrugadas. Inventé su alma fiel enamorada, inventé su risa, inventé su amor, inventé un lecho lleno de pasión, yo inventé un mundo solo de los dos, aunque todo eso fuera una ilusión que inventó mi mente y mi corazón. De ese amor tranquilo que nos rompe el pecho, de ese amor que es tibio, que no enciende el lecho. De ese amor callado que no dice nada, que tan solo escucha y no espera el alba. De ese amor que vive el hoy, no espera el mañana. De ese amor que sientes, yo quiero sentir. Del que ni se queda, ni quiere partir. Que cierra los ojos y duerme en las noches. Nada lo congoja, nada lo desvela. No huele las rosas, no enciende las velas. No siente nostalgia que lo encadena, no le llena el alma, no corre por las venas. Ese amor que sientes, yo quiero sentir, ni morir por verme, ni morir por ti. Que pasen los días igual que los años, nada lo conmueva, nada le haga daño. Ese amor como el que sientes, yo quiero sentir, y que tú sientas el que yo ahora siento, para que conozcas lo que es un porvenir. La señora de las cuatro décadas, más cuatro. Yo soy la señora de las cuatro décadas, la del felino mirar, la de los labios rojo y del profundo pensar. Quizás tú no me conoces, pero me conocerás. O si no me recuerdas, a tu memoria llegará una canción, un soneto, un verso ya leído. Ese poema de amor que un día fue compartido. Soy la señora de la prosa, del expresarse sencillo, del mar, del viento y la lluvia, señora de mil caminos. Mi verso llega a los amantes, al desdichado feliz. Con ellos he dicho todo lo que he querido decir, porque el don de la palabra mi Dios me lo ha otorgado. Sé también que a mis hijos ese don será heredado. Soy la señora de los cuatro décadas, la del hablar fluido, la que con sus pensamientos despertará tus sentidos. Ráfaga de viento. Lluvia, lluvia, ráfaga de viento, tráelo hasta mí. Dile que lo extraño con tu inmenso frío,
Dile que lo espera mi cuerpo lleno de calor. Tráelo, oh lluvia, con tu fuerza, que lo espera ansiosa toda mi pasión. Tráelo, ráfaga de viento, que sea un tormento el estar sin mí. Dile que lo amo, que muero por verlo, que quiero tenerlo junto a mi pecho y en mi corazón. Que llegue furioso, oh volcán sin calma, que lo espera mi alma llena de emoción. Tráelo pronto, vendaval sin rumbo, que no tenga mundo si no está su amor. Tráelo, oh lluvia, que apague el fuego, que me quema el alma, cuerpo y corazón. La mujer. El vino, rojo. El mosto, de Cartier. El soneto, de Beethoven. El rojo, carmín. La lluvia, a cántaros. El amaretto, de Sorondo. El negro, pantera. La noche fría y silenciosa. Las manos abiertas. La boca sedienta. El cuerpo en llamas. El arroz chino. El kimono japonés. El destino incierto. Corazón valiente y palpitante. El miedo a vencer. La vida por vivir. El amor intenso y por sentir. El día es hoy. La hora es ya. Y la mujer soy yo. Está lloviendo. Está lloviendo, querido. ¿Acaso no sientes frío? Vamos, te estoy esperando. Sí, siento que estás llegando. Descubro tu dulce olor. Cómo extraño tu sabor de menta y de hierbabuena. Tu boca que me encadena y no dejo de besar. Ven, no te vayas más, de mí no vuelvas a irte. ¿Escuchas el ruido que hace la lluvia? Me encanta oír caer mientras mi piel se funde en la tuya. Cómo me gusta la lluvia, tanto como amarte a ti. Es como un vino que embriaga el elixir de los dioses. Es como sentir la danza de ilusiones y pasiones. Es latir de corazones, es lujuria desatada. Es mi alma enamorada que te busca y que te encuentra. Así llueva o no llueva, porque todo de mí te pertenece. Mi lluvia, mi vino y hasta mi sangre. Así mi amor se desangre hasta que vuelva a llover. Calma. Que no se inquiete mi alma ni el corazón se desboque. Que el pecho no se ensanche ni de tristeza se llene. El amor no se ha acabado, pero tampoco es el mismo. Se han abierto otros senderos, se tomarán otros rumbos. Se despejaron los sentidos que no durmiendo permanecen. Que se rompan las cadenas que ataban a los fantasmas. Que vuelen mil ilusiones y despierten los sueños. Ya no lucharé contra la corriente. Me he soltado, que me arrastre, que me lleve, que me embriague. Que al final en la orilla veré qué brazos me esperan. Cuando la noche cae, miau, maullaba la gata. Cuando la lluvia caía, cuando su amor llegaba. Cuando ella se acercaba, ella con su cara le ponía su fría nariz y su mirada coqueta lo volvía medio loco. Lo rozaba poco a poco con su pelillo de seda. Miau, maullaba la gata. Gata, ¿qué quieres de mí? Lo quiero todo de ti, dice sus ojos extasiados. Con su ronroneo felino. Cuando el amor lleva el camino de los amantes serenos, se puede encontrar la gloria. Las pasiones son pasiones, por eso es mejor el amor que pase por siempre en la historia. Procura. Procura que tu amor sea el mismo que amas, aquel que se encuentre en tu memoria, en tu corazón, en tu cuerpo y en tu cama. Aquel que sabe volar a través del tiempo y el viento, aquel que tu ser reclama. Quien no puede respirar sin tu recuerdo y llevas grabado en tu alma.
aquel que no tiene orgullo ni miedo a decirte nada. Procura brindarle calor y abrigo para que nunca de ti se vaya. Voy a entregarte un corazón sin habitante, un alma limpia, una piel sin huellas, una mente fresca llena de ilusiones nuevas, sin fantasmas que me ronden, sin tristezas que me embarguen. Y el día que te diga te quiero, es porque te quiero, y en esa entrega de mi piel irá mi alma, mi corazón, mi vida entera. A mi lado, un pijama azul, un soneto de Beck, una copa de anís, el sonar de una fuente. Y sucumbió a mi antojo, calmándome el frío, besándome los ojos. Y se vistió de fiesta para la luna llena, y derribó montañas y desató cadenas. Y se entregó a mi pecho con potro desbocado, y como todas las noches, hoy también durmió a mi lado. Cántaros. Cuando te digo llueve a cántaros, no te miento, llueve a cántaros, como a cántaros esta pasión que mi piel desborda. Son tus manos riachuelos que inundaran quisiera las montañas de mi cuerpo. Se reviven los momentos que juntos hemos pasado, tanto amor, tantos pecados, tantas idas y regresos, tanto calor, tantos besos, tanta miel y tanta hiel, sentimientos encontrados. Cuando te digo arde en llamas, es que prende mi cuerpo al rojo vivo. Tu boca ansiosa y sedienta, la siento como una hoguera. Estás aquí en primavera, en todas las estaciones. Estás en las canciones, en cada sonido que escucho. Estás aquí y aunque lucho, de mí no puedo sacarte. Yo nunca podré olvidarte, y la verdad no lo quiero. ¿Y si te digo que te extraño en la fría noche de este cruel invierno? ¿Y si te digo que te amo aunque hace años que ya no te veo? ¿Y si te digo que esta ausencia solo ha logrado que te extrañe más? Que mi cuerpo tiembla y mi alma vibra siempre al recordar aquellas mañanas, los cálidos días, tu boca sonriente, tu piel en la mía. No puedo olvidarte, hoy te lo diría, si pudiera hallarte, amor de mi vida. Me lo leí todo. Yo quería que me mojaras con tu amor, que me mojaras con tu llanto, que me cubrieras de pasión, que me cubrieras con tu manto, que llegaras hasta mí, que calmaras mis enojos, que me metieras en tus brazos, que me besaras los ojos. Muchas noches te esperé con el frío de la lluvia, con la alegría del sol, con mi calma, con mi angustia. Mas tu beso no llegó, ni tu amor, ni tus abrazos, porque ya sabíamos bien que rotos teníamos los lazos. Yo lo sabía también, pero a rato se me olvida, que hace rato habíamos dado este amor la despedida. Los sentidos. Demasiados sentidos en su piel y pocos latidos en su corazón. Demasiado dejárselos al destino, que pocas veces trae lo que tanto anhelamos. Si te estoy dando en bandeja de plata mi corazón, ¿para qué se lo dejas al mañana? Era aquí el lugar, era la hora indicada. El vino estaba frío, la piel estaba caliente, el corazón palpitaba su milésimo galope. Ah, confianza del que cree que todo lo tiene y lo sabe. Confianza del que ve brillar mis ojos llenos de amor y deseo. Confianza del que escucha mi voz diciendo te quiero. Demasiada confianza, demasiados sentidos en su piel y pocos latidos en su corazón. No leíste lo que decían mis ojos, no sentiste lo que mi piel sollozaba, solo escucha los sentidos de tu piel, pero nunca las palabras de mi alma.
un hombre, una piel cálida camino donde avance su cuerpo hasta su entrega, paloma torcasco en tus sin penas, que llega despacio como luna llena, como sol radiante, amante que quema, distrigo, fuego limpio y primavera, eres cuerpo y alma mañana que llega, un hombre tan hombre, pasión que me llena, que juega, que encaja, corre por mis venas. Razón de mi llanto, mi canto y mi estela, de no poder verte cada que yo quiera. Eres amor libre, no existe cadenas, que prima egoísmo ante falsas promesas. Un hombre tan mío, que mi piel lo sienta. Un hombre tan hombre, que su amor no duela. Un hombre que me ame sin medir fronteras y andemos caminos hasta que Dios quiera. ¿Por qué las lluvias? ¿Qué es la lluvia para ti? La lluvia para mí era más antes que ahora, porque ahora pues ya cambiamos de, no de inspiración, pero sí como que con los años eso fue cambiando un poquito. Pero en los momentos en que escribía tanto, siempre había tardes grises y había lluvia, y eso me transformaba en pasiones. Entonces me imaginaba esas pasiones y siempre las transmitía en esos escritos. Empezaba la lluvia a caer y era como un... Como si te desdoblaras. Sí, inmediatamente. Y a comparación de la gente que se deprime, porque hay gente que deprime porque llueve, no, el cambio para mí era maravilloso. Y siempre escribí cuando estaba lloviendo. ¿Ya no? No. Es muy, muy raro la... Es muy raro que ya veo que el clima cambió también bastante. Sí. Ya el clima también. Ya no le podemos dejar a la lluvia a la inspiración porque ya no escribimos. Sí. Pero sí era como más romántica, digamos, en esa época de infancia y de amores, ¿qué te digo? Volcánicos. O sea, que lluvias desatadas era un libro inédito, hacía mucho. Sí, los cantos de la lluvia. Primero fueron los cantos de la lluvia, que fue recopilación de tantos años de guardar escritos, cartas. No digamos que era un libro que se venía ya programando, sino cartas de adolescente. O cartas a otras personas, amigas que me decían escribirme algo para mi novio, para mi amigo, para mi amante, para el que sea. Y se iban guardando. Entonces yo tenía una tarjeta porque yo trabajaba en una clínica. Entonces las mismas agendas del médico que íbamos escribiendo. O las amigas me pasaban hojas. Entonces esas hojas las iba guardando. Pero no era el interés tanto como de editar, o que uno dice, ay, bueno, voy a tener un libro algún día. En ese tiempo se planteaba la idea, pero por costos o el mismo empuje no se tenía en ese momento. Entonces íbamos guardando esos escritos o esas agendas. En determinado momento cambió mi vida, mi estado civil, y dejé olvidado tanto la escritura como esas agendas. La regalé a alguien y me fui, me casé y me fui. Cuando ya el tiempo volví, me encontré con esa amiga y me la mostró. Después de 20 años ella tenía todavía esas agendas. Entonces me dijo, mira lo que te tengo. Y que se iba a volver como a retomar y a recordar esos escritos. Y volví y se me alborotó. Entonces comenzamos a organizar esos escritos. Y a digitar y a corregir y a ver qué pasaba con él. Hasta que un día llegué a una notaría que no tiene absolutamente nada que ver con el cuento. Y ahí fue donde nació este libro, en una notaría. Ese amigo me hice amiga del notario y me dijo, bueno, ¿qué es lo que tú haces?
esto es lo que yo hago. Y me dijo, no, empecemos a mirar que yo tengo quien nos ayude. Ya teniendo este libro, entraron las redes sociales y los amigos y los amigos escritores y las tertulias, porque yo ese mundo no lo conocía. La mayoría de la gente que escribe y los poetas se reúnen en tertulias y en todos esos eventos que tú conoces. Yo empecé primero con el libro y después con los eventos. Ya estando en ese cuento de las redes sociales, conocí un escritor mexicano que me comentó a diario y dijo, no, te vas a contactar con esa gente. Es una editorial española y hacía muy poco que yo había sacado con este libro, por costos y por muchas cosas. No, es que yo no puedo editar más. Sí, tú sí puedes, mira, manda el texto. A ver qué pasaba y lo aceptaron. Vamos a ver dónde anda. Yo ya tenía una lluvia de sacado. Este libro después ya lo tiene en España, lo edito en España y se pide por internet, aunque se está tramitando pues ya que librería del país lo van a pedir. Pero en este momento lo traen. Esto pues como el cuento de las lluvias, han pasado cosas muy maravillosas porque a través del libro y de las reuniones he conocido gente maravillosa, pintores, escritores, poetas, ellos te presentan a otras personas, hemos ido a lugares, hace poco estuvimos en el Parlamento con la amiga mía, el Parlamento Nacional de Escritores en Cartagena. Eso es un sueño estar allá. Tantos escritores juntos de tantas naciones. Y eso es una cadena. Allá tú conoces mexicanos, españoles, peruanos, y ellos te invitan a otros eventos. Entonces, proyectarse. Y es muy rico porque hacer lo que a uno le gusta es muy rico. Poder darle a otras personas esos sentimientos y que se llenen de uno. ¿Por qué iniciaste por el erotismo? No es que yo no inicié por el erotismo. Ahora que tu poesía es muy erótica. Sí, pero no era. En ese momento. No era que yo me sentara a escribir. Pero tú sí me entiendes, mi poesía, mi verso libre, yo llegaba y llovía. Pero que tú. Se largaba el aguacero. Sí. Entonces yo me imaginaba, ya tenía pintada la escena de licor. A mí me gusta mucho la madera. Sí, me lo cuento. Sí, entonces era el licor del momento. El amarelo, el café, la lluvia. Y los sonetos de Becker. Sí. O de Benedetti, pero queda más bonito de que la hija. Benedetti no rimaba ahí. Entonces ahí se montaba la escena. Cuando, esa es una buena pregunta. Cuando yo ya empecé a organizar, y precisamente por eso estas son las desatadas, porque estas eran más para el colegio. Si estas son las del colegio, como ya me han llevado al colegio, me han dicho. Bueno, me queman. Les voy a mostrar cuáles son las desatadas. Lo sabía. Quien osó tocar su cuerpo, le teme a su corazón. La verdadera osadía era conocer su amor. Que si subió sus montañas y cabalgó sus senderos, ¿cómo es que ha de temer a la palabra te quiero? Quien osó tocar su cuerpo, te teme a tocar su alma. Debe entrar en el Edén, que le hará perder la calma. No temas al volcán, que el sentimiento encadena, que la piel es corazón y el sentimiento sus venas.
¿Qué le espera de una a una a nivel literario? Bueno, trabajo, mucho trabajo. Ahora, después de haber venido del Parlamento, para octubre, vamos a estar en Bucaramanga. Se llama Almas Viajeras. Es un evento que tiene un grupo de pintores que viene desde Atlanta. Entonces ellos hacen una exposición y un recital de poesía. Entonces en este momento es el primer evento que hacen aquí en Colombia y lo van a hacer en Bucaramanga. Nosotros vamos a ser los pioneros de poetas aquí. Por lo menos pues para ese evento, porque es a nivel mundial. Entonces mañana no sabemos. Ahora en octubre es Bucaramanga, después cualquier. Bueno, ahora eso es en octubre. Y en noviembre vamos para Guadalajara a la Feria Internacional del Libro con los Cantos de la Lluvia, que lo aceptaron presentar allá. Sí, entonces estoy muy contenta porque es un país que he querido desde niña, que es como premonitorio, no sé. Cuando edité este libro, el editor es mexicano. Luego para este conocí al mexicano que hizo el prólogo. Y él me dijo, tú vas a estar aquí en México presentando tus libros. Desafortunadamente él murió él terminó el prólogo el 7 de enero y murió el 12 de enero. Pero murió y fue como si hubiera dejado un camino directo a México. Entonces yo siento que allá va a estar mi destino. Entonces estoy muy contenta y no pienso en el hoy, como siempre lo he tenido, pero trabajando. Uno piensa yo no pienso en el mañana, pero sí trabajo el hoy para ver si llega el mañana. Entonces, mucho trabajo y buscando rumbos, porque ustedes que son artistas saben que es duro el trabajo. Es un camino que no existe. Sí, sí. Estamos haciendo camino, pero hablando ya, conociendo tanta gente y que ve uno como tantas luchas. Yo tengo un amigo de México. Y él me ha enseñado muchas cosas y él me dice, no esperes nada del gobierno, no esperes nada de las entidades, el artista eres tú, trabaja, no esperes a nadie, no esperes que nadie te dé nada, trabaja por ti, para ti y por amor a tu obra, regala tu obra, no tan literal, pero sí, no pensando en que uno se merece todo. Que eso fue otra cosa que tuvimos en el Parlamento en Cartagena, que hizo una intervención mi maestra Ángela Penagos, porque la queja colectiva era el gobierno, las entidades, a comparación de nosotros. Entonces ella decía, sí, pero es que haz una propuesta que valga la pena y ¿qué estás haciendo para poder que el gobierno te dé o las entidades te den? Pero nada más porque sufres no te van a apoyar. Demuestra qué es lo que estás haciendo y se busca el apoyo. Y si no se busca ese apoyo, se buscará otro. Pero siempre salir, no esperar que llegue la Virgen y te hable. Pues sí te habla muy rico, pero siempre trabajando. No, dilo. Una mujer que es capaz de abrir camino y eso me gusta mucho. O sea, tu sola esencia es, tú llegas y de una ahí mismo se siente esa energía devoradora, ese nombre, ese atributo es perfecto para ti, para tu energía, para tu esencia. Entonces, siento lo mismo que sucede con tu poesía. De verdad que felicitaciones. Muchas gracias, tú sabes que te quiero mucho.
¿Alguna pregunta o alguna? ¿Qué tiempo tenemos? Ya está.